Koj xav tias kuv ntaus tsis tau koj, tua tsis tau koj pov tseg no, kuv hais rau lub ntuj ces ntuj muab koj tua na. Ntsej muag Tswv Lwm, koj tuag zoo dua na hnub no na, kom ntuj muab koj cab mus teem txim na. Koj dig muag los koj tuag lawm. Ntsej muag qaug Tswv Lwm, yog tim li cas kuv hais koj tsis mloog li. Ntsej muag dev, ntsej muag tuag, ntsej muag muaj vij muaj sw, ntsej muag dev, ntsej muag Tswv Lwm. Tam sim no kuv coj tau Vaj Pov los ntawm no koj puas kam twv? Kuv hais los rau koj lub pob ntseg lawm koj tsis tau tua, koj puas kam twv? Yog kuv coj tsis tau Vaj Pov los muab kuv tua pov tseg, muab kuv teem txim. Yog kuv coj tau Vaj Pov los kom koj tuag, koj to taub los? Ntsej muag Tswv Lwm, ntsej muag qias neeg, ntsej muag muaj vij muaj sw. Tsis ntev no ces hnov koj lub moo tuag ntag ho. Koj puas paub hais tias koj yog ib tug neeg phem tshaj plaws? Tsis muaj leej twg hais tau koj li. Niag tsov tom niag ntsej muag thawj thiab ntsej muag dev. Koj puas paub Tswv Sam tos peb cov Hmoob mus txiag npaum li cas? Kuv muab Tswv Sam tua tau thiab. Koj puas to taub mas? Ntsej muag dev, ntsej muag thawj thiab. Koj paub los? Koj paub los? Koj puas hnov na? Koj puas hnov na? Ntsej muag Tswv Lwm, koj xav hais tias koj zoo zoo ua rau Hmoob no puas yog? Yuav tsis muaj tus rho tau rab nplawm tooj nplawm hlau rau koj no puas yog? Niag ntsej muag Tswv Lwm no, txog caij tuag lawm, niag zeb dag los vwm tas zog. Koj dig muag koj tuag, koj puas pom niag zeb dag muab nom ntxawg poj niam txiav, lub ntiaj teb no kawg, lub ntiaj teb no tas. Cov neeg qaug Tswv Lwm, sim neej no ua cas qhov luag hais tiag tiag koj tsis ntseeg, koj mus ntseeg qhov dag nkaus xwb. Hnub no mus, nws yuav tuag tiag tas tiag tiag. Nej puas hnov lawm tsis no? Nej pob ntseg na. Qhov hais qhia tiag tiag mas nej tsis ntseeg. Zaum no kuv yuav tso cua daj cua dub nkauj dub yawg doog. Thab vij ua cov neeg ib ni tas ma la pa lu teb, npus sa kuv lwm xi xa pa lu peb tas pa lu, eeb nuav nam nws meem lu, haj kuv ve hi xav ua. Tam sim no cov Hmoob qaug Tswv Lwm nyob Amelikas teb no, sawv tsis tau teb chaws, cov ntsej muag tuag, koj tuag zoo dua na. Zaum no mas nphau cov vij cov sw, cuaj meem ntuj mus kom txhij, yim meem teb mus kom txhua, nej tuag zoo dua. Tus no nej tuag tseeb tseeb, kuv tus nplaig leej no kuv hais li cas ua li ntawd. Koj mloog zoo zoo, ua ntej koj yuav tuag, kuv yuav muab koj cab los tua pov tseg. Koj yog cov Hmoob Xyooj quav dev, cov Hmoob Xyooj ruam, kuv yog Vaj Siv Yim Ntuj Neeb, kuv yog Hev Ntim Vaj, kuv lub npe hu ua Xaiv Kaub. Kaub plaub kaub ntug, kuv coj Vaj Pov tuaj txog qhov no, kuv xav sib tua xav sib ntaus ntag. Koj txhob qw qw na, ntsej muag kav tom, ntsej muag ruaj, ntsej muag kob huam, ntsej muag dev, ntsej muag tuag aw. Koj tsis tas qw qw, koj yog ib tug neeg ntsej muag ruaj, ntsej muag kob huam. Koj tsis paub dab tsi, cov lus no yog lus xob li. Peb cov no tua neeg sem hu ntuj tua xwb lauj. Kuv yuav hais rau niam xob txiv xob, niam zaj txiv zaj, pog thiab yawg lawv hais tias lub ntiaj teb no nej phem heev tiag. Koj yog neeg ruam, uas yog kuv coj los rau koj saib no, koj yuav muab koj tus qau thwm rau kuv saib xwb, Tswv Lwm tas npaum kuv kuj tsis xav saib na yog. Koj tus ntsej muag qias neeg ntawm koj muaj vij muaj sw, koj nco zoo zoo na. Kuv hais rau koj lub pob ntseg dev na, kuv kom koj teem caij hu mus rau lawv lub tsiab peb caug peb tuaj sib ntaus na. Peb ua neeg nyob txiv neej qaug plhe tuaj nyob Amelikas teb chaws siv txoj cai no na. Yog kuv hu xov tooj koj deny, kuv tuaj txog kuv muab koj ncaws kiag xwb a. Koj tseg kiag na, ntsej muag dev, ntsej muag thawj thiab, tuaj nyob Amelikas teb koj tsis txaj muag los? Kuv hais kom txiv yawg Tswv Cheem Rhawv lawv muab koj tshem mus, tsis pub koj nyob ntiaj teb no, koj ceev faj hnub no hmo no mus lawm, koj pw npau suav tsis zoo na. Kuv hais rau koj, koj hais lus zoo kawg tab sis koj lub neej siab phem tshaj plaws, ntsej muag dev, ntsej muag qaug Tswv Lwm, ntsej muag kav tom. Kuv yog txiv dab txiv muag na, kuv hais koj koj tsis hnov lus na, koj tuag zoo dua na, ntsej muag qias neeg. Peb no yog txog txij kuv coj tau Vaj Pov los ces txhais tau tias kuv muab koj tua tau pov tseg na. Swm kub xis teeb pham phom pum nib pum lob pum lub pum li cab kuab laj xwb. Zaum no zoo kawg, kuv cov hauj lwm no zoo kawg. Kuv hais tias kom ntuj ntxeev tawv qab mos, nej zoo ib yam nkaus, nej phem ib yam nkaus. Zaum no kuv yog Vaj Siv Yim ntag, plaub ntug tsis tas kuv tsa tau Vaj Pov sawv rov qab los lawm. Ua ntej kuv coj Vaj Pov rov qab los ntawm no ces thaum ntawd daim av no yuav pob yuav ntais raws li niam txiv Faj Tim lawv hais tiag tiag. Nej yuav ntseeg los ntseeg, nej tsis ntseeg los nej tuag tag nrho zaum no li. Txij no mus kuv yuav hais rau cov dab na tau los dag kuv na. Cov dab uas tau los dag kuv mas kuv hais rau nej, tub lawm, hnub no koj tsis ua li kuv cov lus, koj mus lawm ib hmos kaj ntug koj los, kuv nrog koj tham. Tub, Zeb Xyooj neb mas ua phooj ywg zoo tshaj plaws, hnub no neb muaj kev txhaum na, neb dag kuv lawm na. Tiam sis Zeb yog ib tug neeg txawj txeeb lus hais thiab, haus dej haus cawv mas haus ciaj haus tuag na Zeb na, Zeb Xyooj na. Tub, kuv hais rau koj, hnub no koj muaj txim. Tub na, kuv yuav muab koj teem txim me ntsis rau. Kuv twb hais ib puas tsav yam lawm ne, txawm yog peb yuav sib ntaus sib tua los nej yeej tsis yeej kuv cov me tub me nyuam tag nrho li. Nej no ruam li ruam, Nej puas paub kuv hais dab tsi hnub no rau nej? Nej puas nkag siab? Ces hnub no kuv yuav muab nej tua pov tseg kom tag nrho li, kuv tsis tseg nej, kuv tsis tseg nej li os. Kuv no muaj ntaub muaj ntawv los mus ntawm lub qhov ntuj puag thaum chiv keeb uas yuaj. Cov lus kuv twb hais rau koj nej tub, xav zoo zoo na. Lus ces kuv tham npaum li no xwb, nej yuav tsum tau txhos caug kawm av tub. Lus ces kuv tham li no xwb. Yog hais tias nej yeej tsis ntxeev siab, nej uas muaj teeb meem qhov koj tsis tau tiav txiv neej yawg es koj uas cov txuj tsis tau txaus es koj thiaj li tsis los nrog kuv tham los yuav tau qhia rau kuv paub, kuv thiaj tsis cem heev rau saum no tub. Yog koj tsis hnov kuv cov lus no kuv yuav cem heev ntawm no, tom ntej no kuv yuav tuav koj npe rau saum no, ces kom dab laug Vaj Xob muab koj txiav tes txiav taw, muab koj tsev neeg tua pov tseg kom tas na. Tub, koj hnov los? Koj paub kuv muab koj tua pov tseg lawm. Koj tsis tseg kuv muab koj tua pov tseg lawm tub lawm. Koj tsis tim yuav ua dog dig li tub lawm. Lub teb chaws kuv ua tau lawm, tag nrho cov neeg teb neeg chaw tsis mloog ces kuv muab nej tua pov tseg xwb lawm. Rau qhov hais tias nej no nqa ob yam txha yuav mus nyob nej cov tswv yim. Koj puas paub qhov no? Yog koj tsis hnov lus, kuv muab neb tua pov tseg zaum no sis kuv tsis tseg neb ua noob li tub li. Kuv mas kuv hais tias kom lawv tuaj muab nej tua ces tuaj lawm tiag tiag os. Tam sim no lawv tshawb nrhiav nej, lawv twb paub nej tias lawv twb muab nej ntes tau ib txhia tas lawm os, kom nej paub os. Mas tsis zam txim na tub. Tub, los mloog qhov no, nej thiaj tsis tuag lawm. Yog nej tsis mloog qhov no nej tuag tiag tiag li. Txhob pw tsaug tsaug zog, txhob noj tsaug tsaug es pw tsaug tsaug zog. Yuav tsum rau hauv ncoo siab me ntsis, xav zoo me ntsis. Lub caij no zoo zoo tuag li, nej nkag siab los? Nej ua ntsuas ua dev thawj thiab, hais txog txoj kev muaj teb muaj chaw mas txhua yam yuav zoo rau peb sawv daws tag nrho. Qhov no thiaj yog kev ncaj ncees, kev ua neej ntawm peb txhua tus. Puas nkag siab? Nej tuag lawm los? Nej tsis paub txog txoj kev nyuaj siab los? Nej tsis paub txog txoj kev ntxhov plawv los? Tas tswb nus, neb tsis ntshai kuv, hnub no kuv muab neb teem txim, muab neb tshem tawm hauv lub ntiaj teb no. Hnub no neb yuav tsum tuag xwb xwb li, neb tsis dim li. Hnub no kuv hais rau neb na, neb tuag hauv lub ntiaj teb no. Yog kuv dag kuv tsis yog tus tswv kom neb pab txhos caug, kom ntuj muab kuv lov caj dab kom kuv tuag mus. Ho yog kuv yeej yog tus tswv, neb tsis mloog lus kom neb tuag mus. Nej cov niam txiv tub kom tuag sib laub sib lus. Hnub no mus tsis muaj qhov dim. Hnub no peb los ua teb ua chaw peb ua tau lawm, neb tuag zoo dua, neb tsis tas nyob lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Kuv xav hais tias neb yuav tsum tuag xwb xwb li. Tuag tsis tuag, neb mas tuag zoo dua. Tsis ntev no neb yuav tsum tuag xwb xwb li. Lub ntiaj teb ntawm tiaj xeev av xeev khuam ntawd nws yog nkauj ntsuab nraug nab, nws yog kuv yog tus tswv na. Nej twg twg tseem yog tawv, twg twg tseem yog heev, hnub no kuv kom tuag ces tuag xwb, tsis muaj dab tsi hais ntau li. Vim rau qhov tias chim siab lawm, tsis muaj qhov zoo siab rau nej. Nej cov ntsej muag qias neeg no los nyob daim av no, nej los nyob sib tsoob los nyob no ua phem rau peb cov neeg tawv ntuj. Nej paub los tus quav yeeb quav tshuaj neb mus xyaum, neb mus nrog ne, neb mus kawm nrog nws ne, neb mus nrog nws ua neej ne, neb puas paub? Neb tuag zoo dua na. Neb tsis txhob nyob lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Hais rau neb paub hais tias neb tuag zoo dua. Neb tsis yog peb peeb neeg, neb yog dab lawm tiag tiag. Neb to taub neb nkag siab los? Cov lus no kuv los cem neb vim tias neb tsis ntshai tsam kuv muab neb tua pov tseg li ne. Ob niag ntsej muag dev, kuv hais rau neb tias kuv ntxub neb tiag tiag. Ua cas neb yuav mus rhuav ntsej rhuav muag, rhuav txoj kev txoj cai lub ntuj muab rau kuv li? Neb tsis zoo siab los neb yeej meem mus tsa tes rau lub ntuj, neb yeej yuav tuag mus. Lus ces hais li no xwb, ua tsaug ntau, sib ntsib dua.